Bon, esei ta korekto. Kon bai bin, mi a kustumá traha di kaminda mi ta bini sigur di polis, mi a kustumá traha den sekresia. Anto, wak, ora e kos ta sekreto e ta hasi mas efekto, e ta hasi mas impakto. Pero mi tin bisa ku mi ta rekonosé klaramente lokual ku a pasa ku señor Monte den e kaso aki. Den e otro partido ku ta den e kaso ku Partido Vishon. El a pasa e mes kos ku tempu mi tambe ta den Partido Nashonal, anto despues ku mi a bai Partido Man. Pasobra ki ta pasa, bo ta bo ta inosente, bo no tin un idea kiko ta politika, anto na momento ku bo no tin esei bo ta konfia tur palabra ku wòrdu bisa na abo. Anto ta bisa e fin di momento ku e kos a pas'é, mai un doló inmenso, mi mes ta bisa ku Mi a bai bek den pasado, mira kiko a mi pasa dia mi tabata politico biniendo pa mi yega te caminda mi ta aki. Anto dado momento mi di, si mi haña oportunidad, ami lo mi dun'é un man sigur, pasobra e e intencion ta pais. No wak e numeracion, ban pa pais, anto con bai bin. El a yama mi dado momento, el a yama mi, mi a dal un call back, anto nos a yega na un un conversacion, anto mi a splik'é e ideanan cu mi tin, con mi ta mira cu tog e por sigui profila como como Politico, el a acept'el e mes ora, anto djena nos a canalisa, anto nos a present'é como e bom riba e e lista dado momento ayer anochi ora nos a presenta e candidatonan. Ora bo ta bai pre-eleccion bo no sa no, pasobra nos ta ocho partido aki banda cu no tin bai, anto awor ki tin na tur 26 partido bo mes cont'é cuanto partido ta bai pre-eleccion, anto ora bo ta bai pre-eleccion mane un por ehempel si ami ke bai yuda un partido mes ta un persona mi ta. Anto esei ta bai hasi e trabou di esnan ku ta bai preelekshon sumamente duru i sumamente difísil. Anto dado momento esei e tin e ventaha ku e no tin un bai. Anto kon ku bai bin e ta un hende ku hopi hende no ta para ketu, e ta un hende ku tin su simpatisantenan, e tin su netwerk traha. Anto ta bisei mi ke siña otro partido politikonan no ta tur kos sèn. Bo mester ta ta tambe tin hende ku ta hende di pueblo ta sin sèn. Ami tambe ta un hende ku ta di pueblo sin sèn. Hopi biaha ku ta tin fundraisingnan grandi pa bende kachinan di 250, 500 ami ta por nunka pasobra mi hendenan ta hendenan humilde. Anto semper mi haña hopi voto den e temporadanan ku tur e biahanan ku mi a bai riba lista. Anto den e kaso aki su ventaha sigur ta esei. Anto mi ta kalkulá segun análisisnan asi Si kosnan sigui kana manera ta kana ku e mucha hòmber ki mi ta kere, ora ku MFK kuminsá ku asiento, enton eventual tur bai roya zetel, e ta un persona ku lo saka su mes sigur komo polítiko. Enton esei ma esei ta lokual mi a splik'é ku e chènse ta bestat, anto el a el a kere den e proyekto, bo tin kere den bo mes, anto e ta bai p'e.